Je tremblais encore quand j'ai ouvert la porte à la policière, mon cœur battant comme un tambour de guerre. Et elle est entrée avec une assurance qui m'a figé sur place. Madame, vous avez signalé un cambriolage? A-t-elle demandé d'une voix ferme? Mais ses yeux ont croisé les miens et quelque chose a vacillé. Comme si elle voyait déjà le chaos en moi. Et puis, sans que je m'y attende, elle a refermé la porte derrière elle. Et déclaré, je reste cette nuit. Ce n'est pas sûr ici. Je m'appelle Maëlle. Et cette nuit-là, dans mon petit appartement du quartier latin à Paris, tout a basculé. J'avais 28 ans. Une vie rangée en apparence, professeur de littérature à la Sorbonne. Des amis fidèles. Un chat nommé Proust qui ronronnait sur le canapé. Mais au fond de moi, un vide immense. Un secret que je n'osais pas nommer. Depuis l'adolescence, j'avais enfoui mes sentiments pour les femmes. Les étouffant sous des relations hétérosexuelles fades. Par peur du regard des autres. De ma famille conservatrice originaire de Bretagne. Ce soir-là, après avoir découvert ma porte forcée, des tiroirs vidés, des souvenirs éparpillés comme des feuilles mortes, j'avais appelé la police dans un état de panique totale. Et voilà que Marine arrivait. Avec son uniforme impeccablement repassé, ses cheveux noirs coupés courts, et ce regard bleu qui semblait percer les âmes. Pourquoi est-elle restée? Au début, je me suis dit que c'était le protocole. Que le cambrioleur pouvait revenir. Mais en moi, une voix murmurait autre chose. Tandis qu'elle inspectait les lieux, notant chaque détail avec une précision militaire, je l'observais en cachette. Ses mains fortes, ses épaules droites, cette aura de protection qui m'enveloppait déjà. Vous vivez seule, a-t-elle demandé. Et j'ai hoché la tête, sentant une chaleur monter en moi. Seule. Oui. Depuis que mon dernier petit ami m'avait quitté pour une raison que je connaissais trop bien, mon manque d'engagement. Mon cœur ailleurs. Marine s'est assise sur le canapé, refusant poliment le thé que je lui offrais, et a commencé à poser des questions. Mais vite. La conversation a dérivé. Elle m'a parlé de sa vie. De ses nuits solitaires en patrouille. De la violence des rues parisiennes qui l'usaient. Et moi? Je me suis ouverte, racontant mes peurs, mes doutes sur l'amour. Au fond de moi, un tourbillon se formait. Pourquoi me confiais-je si facilement à cet inconnu? Était-ce le choc du cambriolage? Ou quelque chose de plus profond? Je repensais à mes années d'étudiante, à cet ami que j'avais aimé en secret, sans jamais oser le dire. La société française, si libérale en surface, cachait encore des jugements cruels pour celles comme moi. Marine. Elle. Semblait si sûre d'elle. J'ai toujours su qui j'étais. M'a-t-elle avoué plus tard dans la soirée? En me regardant droit dans les yeux. Lesbienne. Et fière de l'être. Mais dans la police, ce n'est pas toujours facile. Ces mots m'ont transpercé comme une lame. Fière? Moi. Je n'étais que honte et confusion. Comment pouvait-elle être si libre? Alors que je me débattais dans mes chaînes intérieures? La nuit avançait. Et nous parlions encore. Elle m'a raconté son enfance en Provence. Ses parents tolérants. Sa première amour avec une fille du lycée. J'enviais cette clarté en elle. Cette absence de conflit. En moi.
Les voix se bousculaient. Qu'est-ce que tu fais? Maëlle? C'est une policière? Une professionnelle. Ne confonds pas tout. Mais son rire doux, quand je lui ai décrit mes cours sur Baudelaire, m'attirait irrésistiblement. Vers minuit, elle a insisté pour que je dorme. Mais je n'y arrivais pas. Allongée dans mon lit, j'entendais sa respiration dans le salon, et mon esprit vagabondait. Et si cette nuit était un signe? Le cambriolage n'était-il pas une métaphore de ma vie volée? De mes sentiments réprimés? Le lendemain matin, elle était encore là, préparant du café. Je dois partir. Mais appelez-moi si besoin, a-t-elle dit en me tendant sa carte. Son numéro personnel? Pas celui du commissariat. Mon cœur a bondi. Était-ce professionnel? Ou plus? Je l'ai regardé s'éloigner par la fenêtre. Et une larme a coulé. Pour la première fois, je me sentais vue. Vraiment vue. Mais déjà, le doute s'insinuait, et si elle jouait un rôle? La police, après tout, est entraînée à manipuler les émotions. Non. Maëlle. Arrête. C'est ton insécurité qui parle. Les jours suivants, je n'ai pas appelé. Mais le souvenir de cette nuit me hantait. Je relisais ces mots sur la carte, imaginant des scénarios fous. Puis, un soir, un message anonyme sur mon téléphone. Attention. Le cambrioleur n'agit pas seul. Paniqué, j'ai composé son numéro. Marine est revenue, plus protectrice que jamais. Cette fois, elle est restée plus longtemps, et nos conversations ont pris une tournure intime. Elle m'a touché le bras en parlant, et un frisson m'a traversé. En moi, la bataille faisait rage. Oser? Ou me replier? J'ai choisi d'oser, en lui avouant mes doutes sur ma sexualité. Ses yeux se sont adoucis. Maëlle, l'amour n'a pas de règles. Et là, dans un moment de vulnérabilité, nos mains se sont frôlées, et j'ai su que rien ne serait plus pareil. Pourtant, le doute persistait. Était-ce réel? Ou une illusion née du trauma? Je me torturais, repensant à ma mère qui me disait toujours, trouve un bon mari. Sois normal. Normal? Ce mot me rongeait. Marine. Elle représentait la liberté que je n'avais jamais eue. Mais déjà, je sentais une ombre, et si elle cachait quelque chose? Sa vie dans la police, pleine de secrets. Je l'ai questionnée, et elle a éludé. Pas maintenant. Maëlle. Cela m'a blessée. Mais l'attirance était plus forte. Nos rencontres se multipliaient. Un dîner improvisé. Une promenade au jardin du Luxembourg. Chaque fois, je me livrais un peu plus. Et elle aussi. Mais en moi, les conflits intérieurs s'amplifiaient. Tu es folle. Maëlle. Elle est policière? Tu es victime. C'est un abus de pouvoir? Non. Elle n'insistait pas, c'était moi qui l'appelais. Pourtant, la société murmurerait. Et ma famille? L'idée de leur dire me terrifiait. Un soir, après un baiser volé doux, hésitant,
mais électrisant, je me suis effondrée en larmes. Je ne sais pas si je peux. Marine. J'ai peur. Elle m'a serrée. Murmurant, moi aussi. J'ai peur. Mais ensemble. On peut. À cet instant, j'ai cru au miracle. Mais le destin en décidait autrement. Le lendemain, un appel du commissariat, le cambrioleur était arrêté. Soulagement? Non. Car cela signifiait la fin de notre excuse pour nous voir. Ou le début de quelque chose de vrai? Marine m'a appelé ce soir-là. Sa voix tendue, Maëlle. Il faut qu'on parle. Pas au téléphone. Mon cœur s'est serré, quelque chose clochait. Quand elle est arrivée, son visage était pâle. Et elle a évité mon regard. J'ai un secret? A-t-elle lâché enfin? Et ces mots ont ouvert une brèche en moi. Un abîme de doute que je n'avais pas anticipé. Assise à la table de la cuisine, sous la lumière froide de l'ampoule, elle m'a tout avoué. Le cambriolage. Ce n'était pas aléatoire. C'est lié à une affaire plus grande. Et je t'ai surveillé avant. Surveillé? Le mot m'a giflé. Elle expliquait, en tant qu'enquêtrice. Elle suivait une piste sur un réseau de voleurs ciblant des intellectuels parisiens. Mon appartement, avec mes livres rares, était sur la liste. Mais elle avait attendu mon appel pour intervenir, car elle sentait une connexion dès le premier regard sur ma photo dans le dossier. C'était professionnel au début. Mais maintenant, sa voix s'est brisée. En moi, un ouragan de émotions. Trahison? Oui. Elle m'avait menti. Omis la vérité. Mais aussi, compréhension, son métier l'obligeait au secret. Tu m'as utilisé, ai-je crié. Les larmes aux yeux. Elle a nié, jurant que ses sentiments étaient réels. Mais le doute s'insinuait comme un poison. Toute notre histoire reposait sur un mensonge? Cette nuit où elle était restée? Était-ce pour me protéger? Ou pour recueillir des infos? Je me sentais violée dans mon intimité. Mon appartement n'était plus un sanctuaire, mais un piège. Les heures suivantes furent un calvaire intérieur. Je marchais de long en large, repensant à chaque mot, chaque geste. Idiot. Maëlle. Tu as baissé ta garde trop vite. Pourtant, son regard suppliant me hantait. Elle avait risqué sa carrière en me disant la vérité. Était-ce de l'amour? Ou de la manipulation? Je repensais à mes propres secrets, ma sexualité refoulée, mes peurs enfouies. Nous étions toutes deux prisonnières de nos rôles. Elle, la policière intègre, moi, la professeure respectable. Le lendemain, j'ai évité ses appels. Solitude écrasante. Proust, mon chat, me fixait comme s'il comprenait. Dans ma tête, les voix se multipliaient, pardonne-lui. Elle t'aime. Non. Fuis. C'est toxique. J'ai repensé à une ancienne amie, trahie par une amante, et comment cela l'avait brisée. Étais-je en train de devenir comme elle? Mais Marine n'était pas comme ça, ses yeux ne mentaient pas. Finalement, je l'ai rappelée. Explique-toi mieux. Elle est venue, apportant des fleurs des roses rouges,
Symbole d'amour passionné en France. Nous avons parlé toute la nuit. Elle m'a raconté son passé, une relation précédente avec une collègue, terminée en scandale, la forçant à se cacher. Je ne voulais pas te blesser, Maëlle. Mais je t'aime. Ces mots, prononcés avec une sincérité déchirante, ont fissuré mes défenses. Je l'ai embrassée, mais avec une réserve nouvelle. En moi, la joie se mêlait à la peur, et si c'était une erreur? Notre relation a évolué dans la clandestinité. Rendez-vous secrets dans des cafés discrets. Promenade nocturne le long de la Seine. Chaque moment était intense, chargé d'émotions. Mais les conflits intérieurs s'amplifiaient. Ma famille m'appelait, insistant pour que je rencontre un gentil garçon. Mentir me rongeait. Maman, je suis heureuse comme ça, disais-je vaguement. Mais au fond, la culpabilité me dévorait. Trahissais-je mes racines pour cet amour? Marine, elle, luttait contre ses démons. Mon chef soupçonne quelque chose. Si on découvre, je perds tout. Ces mots me terrifiaient. Était-ce égoïste de continuer? En moi, un débat incessant, sacrifié pour l'amour. Ou protéger nos vies? Je me rappelais les romans que j'enseignais, comme ceux de Colette, où l'amour lesbien défiait les normes. Mais la réalité était plus cruelle. Un jour, une dispute a éclaté. J'avais trouvé un message ambigu sur son téléphone d'une ex. Tu me caches encore des choses, ai-je hurlé. Elle a nié. Mais le doute persistait. Maëlle, fais-moi confiance. Confiance? Après le mensonge initial? Nous nous sommes séparés en larmes. Et cette nuit-là, seule, j'ai pleuré comme jamais. Pourquoi l'amour faisait-il si mal? Était-ce le prix de la liberté? Pourtant, le lendemain, elle m'a envoyé un poème de Verlaine, parlant d'âmes entrelacées. Mon cœur a fondu. Nous nous sommes réconciliés, plus fortes. Mais déjà, une nouvelle ombre, un collègue de Marine l'avait vue avec moi. Il faut être prudente, a-t-elle dit. Prudente? Cela sonnait comme une prison. Mes amis commençaient à poser des questions. Tu sembles différente, Maëlle. Amoureuse? J'éludais. Mais la pression montait. En moi, la rage contre la société, pourquoi devions-nous nous cacher? La France, pays des droits humains, tolérait encore l'homophobie larvée. Je repensais à mes étudiants, si ouverts, et enviais leur génération. Puis, le choc, ma mère a débarqué à Paris sans prévenir. Raconte-moi tout, ma chérie. Panique. J'ai caché Marine. Mais le mensonge pesait. Durant le dîner, elle a insisté, trouve quelqu'un. Ne reste pas seule. Ces mots m'ont blessé profondément. Seule? J'avais Marine. Mais je ne pouvais le dire. Cette nuit-là, après son départ, j'ai confié à Marine, je ne peux plus mentir. Elle m'a serré, alors? Dis-leur. Je serai là. Mais le courage me manquait. Les jours suivants, un malaise grandissait. Marine semblait distante, prétextant le travail.
Était-ce la fin? En moi. La peur de l'abandon me rongeait, rappelant mon père parti quand j'étais enfant. Ne me laisse pas, murmurai-je intérieurement. Enfin. Une révélation, Marine m'a avoué qu'elle enquêtait sur un réseau impliquant mon ex-petit ami. Il était suspect dans l'affaire du cambriolage. Choc total. Il voulait te blesser. Maëlle. Par jalousie. Tout s'éclairait, sa rupture brutale. Ses menaces voilées. Mais cela signifiait que Marine savait depuis le début. Nouveau mensonge? Pourquoi ne pas me l'avoir dit plus tôt, ai-je crié. Sa réponse, pour te protéger. Protection ou contrôle? Le conflit intérieur atteignait son paroxysme. Je l'aimais. Mais la confiance était ébranlée. Cette nuit-là, je n'ai pas dormi. Torturée par les questions, pardonner? Ou partir? Maëlle. Je t'en prie. Écoute-moi. A supplié Marine. Mais je l'ai repoussée. Les yeux emplis de larmes rageuses. Combien de secrets encore? Ton amour est bâti sur des mensonges, ai-je hurlé? Et elle s'est effondrée. Murmurant, c'est pour nous que je l'ai fait. Ces mots ont allumé un feu en moi. Un mélange de fureur et de désespoir qui m'a consumé toute la nuit. Les semaines suivantes furent un enfer émotionnel. Nous nous voyions en cachette. Mais chaque rencontre était empoisonnée par le doute. Marine jurait sa loyauté, me couvrant de tendresse. Mais en moi, une voix incessante, elle te manipule, comme dans ses enquêtes. Je repensais à tout, le cambriolage orchestré par mon ex, que Marine avait su et tu. Était-ce de l'amour protecteur? Ou une façon de m'attacher? Ma tête bouillonnait, mes nuits hantées par des cauchemars où elle disparaissait, me laissant briser. Ma famille ajoutait à la tourmente. Ma sœur, venue de Bretagne, a senti mon trouble. Qu'est-ce qui ne va pas? Maëlle? Tu sembles perdue. J'ai failli tout avouer. Mais la peur m'a retenue. Perdue? Oui. Dans un labyrinthe de sentiments contradictoires. J'aimais Marine profondément ses rires. Sa force. La façon dont elle me faisait me sentir vivante. Mais la trahison me rongeait. Comment construire sur du sable, me demandais-je en boucle. Un soir, lors d'une dispute violente, j'ai lâché, peut-être qu'on devrait arrêter. Ses yeux se sont emplis de douleur. Ne dis pas ça. Maëlle. Je t'aime plus que tout. Nous avons pleuré ensemble, serrés l'une contre l'autre. Mais le fossé grandissait. En moi. Un combat titanesque, l'amour contre la raison. Sacrifier ma paix pour elle? Ou la quitter pour me protéger? Puis. L'inattendu, un appel de mon ex. Maëlle. On doit parler. Paniqué. J'ai accepté de le rencontrer dans un café. Il a avoué tout, sa jalousie. Le cambriolage pour me reconquérir. Mais il a ajouté, la policière? Elle n'est pas clean. Elle a couvert des trucs pour toi. Couvert? Mon cœur a chaviré. Était-ce vrai? Rentrez chez moi. J'ai confronté Marine. Elle a admis, pour me protéger. Elle avait falsifié un rapport, risquant sa carrière. Par amour? Maëlle. Fureur absolue.
Tu as risqué tout pour moi. Sans me demander? C'est de la folie. Ai-je crié. Elle a pleuré, je ne pouvais pas te perdre. Mais cela m'a terrifiée. Amour ou obsession? En moi. Les émotions se déchaînaient, gratitude pour son sacrifice. Horreur face au risque. Et si elle était virée? Tout serait ma faute. Les jours suivants. Je me suis isolée. Mes cours à la Sorbonne souffraient, mes étudiants remarquaient mon absence d'esprit. Professeur. Vous allez bien? Non. Je n'allais pas bien. J'étais déchirée entre l'amour et la morale. Marine m'appelait sans cesse, laissant des messages déchirants, sans toi. Je suis rien. Chaque mot me poignardait. Enfin. J'ai craqué et l'ai revue. Nous avons parlé des heures, déversant nos peurs. Elle m'a raconté son enfance marquée par l'abandon, expliquant son besoin de protéger. Moi. J'ai avoué mes insécurités profondes, ma peur d'être aimée pour de vrai. Pour la première fois, nous nous voyons nus émotionnellement. Mais était-ce suffisant? La société ajoutait son poids. Des amis homophobes murmuraient sur les déviances. Ma mère appelait, viens à la maison. Marie-toi. Chaque mot renforçait mon conflit intérieur, défier le monde pour Marine. Ou céder à la norme? Un soir. Haute tension, Marine a reçu un appel de son chef. Suspension possible pour le rapport falsifié. Panique. C'est ma faute? Ai-je sangloté? Elle m'a rassurée, non. C'est mon choix. Mais en moi. La culpabilité explosait. J'avais détruit sa vie? L'amour valait-il cela? Nous avons décidé de nous battre. Elle a avoué tout au commissariat, risquant le pire. Moi. J'ai enfin parlé à ma famille. Ma mère a hurlé, c'est une phase. Blessure profonde. Mais ma sœur a soutenu, sois heureuse. Mélange de rejet et d'espoir. Pourtant, le doute persistait. Et si Marine regrettait? Ces silences me hantaient. En moi. Un océan de tourments, l'aimer assez pour tout risquer? Le climax est arrivé, mon ex, furieux, a menacé de révéler tout. Je détruirai sa carrière, a-t-il dit. Terreur. J'ai supplié Marine de fuir avec moi. Mais elle a refusé, affrontons. Son courage m'a inspiré. Mais la peur me paralysait. Cette nuit-là, seule, j'ai touché le fond. Pourquoi l'amour est-il si douloureux, murmurai-je. Les larmes coulaient. Mélange de rage contre le destin. De pitié pour nous. Mais au lever du jour, une résolution, je l'aimais trop pour abandonner. Nous avons confronté mon ex ensemble. Marine. Professionnelle. L'a intimidé légalement. Il a reculé. Victoire? Oui. Mais à quel prix? Sa suspension était confirmée. Choc. Je perds mon job à cause de toi, a-t-elle dit amèrement. Non. Pas dit. Mais je l'ai senti. Dispute finale, tu me reproches, ai-je crié. Elle a nié. Mais les mots étaient sortis. Blessure mortelle. En moi. Tout s'effondrait, l'amour trahi par le ressentiment. Nous nous sommes séparés. Cœur brisé.
Solitude écrasante. J'errais dans Paris, hanté par les souvenirs. Était-ce la fin? Ou un test? Je me suis réveillée en sueur, hurlant son nom dans le vide de ma chambre, Marine. Mais elle n'était pas là. Et la réalité m'a frappée comme un tsunami, nous étions séparés. Et c'était peut-être irréparable. Pourquoi ai-je tout gâché, me suis-je flagellée intérieurement. Les larmes inondant mon oreiller, tandis que le monde dehors continuait sans nous. Les jours suivants furent un gouffre de désespoir. Sans Marine, ma vie semblait vide. Un désert émotionnel. Je repensais à chaque dispute, chaque mot blessant. Était-ce ma faute? Avec mes doutes incessants? Ou la sienne? Avec ses secrets? En moi. Un cyclone de regrets, j'aurais dû lui faire confiance plus tôt. Mes amis tentaient de me consoler, mais leurs mots sonnaient creux. L'amour passe, disait-il. Passe? Le mien me consumait. Ma famille empirait les choses. Ma mère, apprenant la rupture, a jubilé, bien. Revient à la raison. Rage intérieure. Comment pouvait-elle? Cela renforçait ma détermination, j'étais lesbienne. Et fière. Mais sans Marine. À quoi bon? Je l'appelais en secret, écoutant sa voix sur répondeur, pleurant seule. Puis, une lettre anonyme, elle te trompe. Choc absolu. Était-ce mon ex? Vengeur? Ou vrai? Je l'ai confronté. Marine. Pâle. A nié farouchement, c'est un mensonge pour nous détruire. Mais le doute s'était insinué. Plus venimeux que jamais. Prouve-le, ai-je exigé. Elle a pleuré, Maëlle. Après tout ça. Tu doutes encore? Oui. Je doutais. Terrifié par la perte. Cette confrontation a dégénéré en tempête émotionnelle. Nous avons hurlé nos peurs, nos blessures. Tu m'as brisé, ai-je crié. Elle, et toi? Tu m'as jugé. Larmes. Étreinte désespérée. En moi. Un chaos indescriptible, amour et haine entrelacés. Le lendemain. Révélation, la lettre venait de son ex-collègue. Jalouse. Soulagement? Non. Car le mal était fait. Notre confiance, déjà fragile, était en miettes. Comment réparer, murmurai-je. Marine proposa, partons. Recommençons ailleurs. Idée folle. Mais tentante. Quitter Paris. Ma carrière? Pour elle? Conflit intérieur dévorant. Mes étudiants? Ma vie. Mais sans elle, rien n'avait de sens. J'ai accepté. Mais avec appréhension. Nous avons planifié, déménager en Provence. Chez ses parents. Espoir renaissant. Mais teinté de peur. Sur la route. Tension. Et si ça ne marche pas, ai-je demandé. Elle, ça marchera. Mais ses yeux trahissaient l'incertitude. Arrivés. Ses parents nous ont accueillis chaleureusement. Connaissant son orientation. Pour la première fois. Je me sentais acceptée. Mais en moi. La culpabilité, j'avais fui mes problèmes. Les premiers jours furent idylliques, promenade dans les vignes. Dîner romantique.
Marine cherchait un nouveau job, moi. J'enseignais en ligne. Mais vite. Les fissures réapparurent. Elle regrettait la police, c'était ma vie. Ressentiment latent. En moi. Écho, je t'écoutais ça. Dispute explosive un soir, tu me reproches toujours, ai-je sangloté. Elle, non. Mais c'est dur. Vérité crue. Nous avons pleuré. Nous réconciliant dans les bras l'une de l'autre. Mais le mal persistait. Puis. Le coup fatal, un appel de Paris. Mon ex arrêté pour d'autres crimes. Mais il avait révélé le rapport falsifié. Enquête sur Marine. Panique. Je dois rentrer. Affronter. A-t-elle dit. Seule? Non. Je l'accompagnerai. Retour à Paris. Tension palpable. Au commissariat. Elle a tout avoué. Suspension confirmée. Mais pas de poursuite grâce à des témoins. Soulagement mitigé. Mais en moi. Un vide, notre fuite avait échoué. Ma famille. Apprenant. A réagi violemment. Ma mère, choisit, nous ou elle. Ultimatum déchirant. En larmes. J'ai choisi Marine. Rejet total. Douleur immense, perdre mes racines pour l'amour? Marine. Voyant ma souffrance. A proposé, peut-être qu'on devrait. Non. J'ai refusé. Mais son doute me blessait. Climax émotionnel, seule une nuit. J'ai envisagé le suicide. Tant la pression était insoutenable. Sans elle. Sans famille. Qui suis-je? Mais un message d'elle, je t'aime? Battons-nous. Espoir ténu. Nous avons reconstruit. Pas à pas. Thérapie de couple. Où nous déversâmes nos traumas. Moi. Mon refoulement, elle. Son besoin de contrôle. L'arme libératrice. Mais la société frappait, harcèlement en ligne après une photo volée. Lesbienne maudite. Rage. Peur. En moi. Révolte, pourquoi nous haïr? Finalement. Une décision, s'engager publiquement. Marine a rejoint une association LGBT. Moi aussi. Force nouvelle. Mais le coût émotionnel était énorme. Un soir. Elle m'a demandé, épouse-moi. Choc joyeux. Mes doutes, étions-nous prêtes? En moi. Tourbillon, oui. Pour défier le monde. Non. Marine. C'est trop tôt. Ai-je explosé? Le cœur en miettes? Et elle a reculé. Les yeux emplis d'une douleur infinie. Après tout ce qu'on a traversé. Tu refuses? A-t-elle murmuré? Et ces mots ont ouvert une plaie béante en moi. Me forçant à affronter l'ultime vérité. Mais au fond. Je savais, c'était la peur. Pas le manque d'amour. Qui me retenait. Les jours suivants furent un apex de tourments intérieurs. La proposition de Marine planait comme une épée de Damoclès. Mariage? Symbole de commitment. Mais aussi de visibilité dans une France encore divisée. En moi. Les voix hurlaient, accepte. C'est ton destin. Fuis. Tu n'es pas prête. Je repensais à tout notre parcours,
le cambriolage, les mensonges, les sacrifices. Avions-nous assez souffert pour mériter le bonheur? Marine, blessée, s'est éloignée. Prends ton temps, a-t-elle dit. Mais son ton était froid. Solitude dévastatrice. Je marchais des heures le long de la Seine, pleurant en silence. Pourquoi suis-je si lâche, me flagellais-je. Mes amis LGBT m'encourageaient, saisis l'amour. Mais ma famille, distante, hantait mes pensées. Perdre tout pour elle? Révélation soudaine, un rêve où je la perdais définitivement. Réveil en panique. Non. Je ne pouvais pas. Je l'ai appelée, parlons. Rencontre tendue dans notre appartement. Larmes. Confession. J'ai peur de l'échec. Ai-je avoué? Elle, moi aussi. Mais ensemble. Nous nous sommes embrassés. Scellant un pacte muet. Décision prise, oui au mariage. Joie immense. Mais teinte d'appréhension. Préparatifs secrets. Pour éviter les jugements. Mais vite. La nouvelle fuita. Réaction mixte, soutien d'amis. Rejet familial. Ma mère, tu me tues. Douleur lancinante. En moi. Culpabilité et défi entremêlés. Le jour J approchait. Crise, Marine douta. Et si on regrette? Panique réciproque. Nuit blanche de discussions profondes. Déversant nos âmes. Je t'aime malgré tout. Avons-nous juré? Force renouvelée. La cérémonie. Intime en Provence, vœux émouvants. Larmes de joie. Maëlle. Tu es mon encre. Marine. Tu es ma liberté. Union sacrée. Défiant les normes. Mais le destin testa encore, post-mariage. Harcèlement intensif. Menaces anonymes. Peur viscérale. En moi. Rage contre l'injustice, pourquoi notre amour dérangeait-il? Marine. Forte. Nous protégea. Moi. Je m'engageais plus dans l'activisme. Ensemble. Nous devînmes symbole de résilience. Ma famille. Lentement. S'adoucit, ma sœur médiatisa. Années plus tard. Adoptant un enfant. Nous complétâmes notre famille. Bonheur pur. Mais teinté des cicatrices passées. En moi. Gratitude infinie, l'amour avait triomphé. Pourtant, les conflits intérieurs persistaient parfois. Était-ce le bon choix? Mais regardez Marine. Endormie. Dissipait tout. Nous avions surmonté l'impossible. Fin humain, pas parfaite. Mais authentique. L'amour lesbien. Dans sa complexité. Nous avait rendues plus fortes. Et Paris, témoin de notre histoire, brillait d'un nouvel éclat.